Pini nanglitum neli Jiten Phangcho YouTube Present a-channel achatai along pen nanglitum ketheklong amonit atum komat atum lo pulo tangte neli nangpachinipo don atum. Alanglitum ke APHLC asong ili keduk kelak apharman nangkachesongpi atum lo. Alanglitum methang ahem pen che-osi hala pu anat kedamtoi kopi apotlo ma pulo tangte neli nanglitum aphan nangthanpo don atum. Haladak Kaziranga border kedo keduk kelak apharman alongle pini keche kebe atum nangcherai lap tanglo. Labangso abirta angton alam kachiniji aphansi alangtum APHLC asong pen halabangso arat along alanglitum humri damlo. Lasi hadak SGB atum pen lapen rong arat atum pen alangtum angton alam karju alam pini rat achatai along nangvanpilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum anta labangso abirta neli channel pen kadokave social organization lapen hamphang asong kedo-an lapen KSA lo charli asong atum an setame pini ladak Kaziranga along border kedo keduk kelak apharman alongle keche kebe atum nangcherai lap tanglo pu kadokave ta birta kelongji aphansi neli labangso achatai kadokave rat athengno pini vanlo. Lapen haladak Kaziranga border kedo ili Assam district lapen Karbi Anglong district labangso ahoi adoi alongle anta pini ilitum aphan Assam district nangparlo pon-et tanglo pu aputhak kadokave KSA hamphang asong an lapen pini social organization atum lapen aparta pini kethek keding atum anta birta kelong-etji aphansi neli labangso achatai alangtum kehumri alam nanglitum athengno vanlo. Lasi nanglitum labangso video angton pen nanglitum arju-iklote ilitum Karbi alongle aphelang pini keche kebe atum nangcherai lap tanglo pu abirta nanglitum APHLC asong pen nanglitum chinidun longpo. Laso survey along nangdun abangke, ko Punyong ta Kulap Killing arong agaonbura Punyong te. Bhupen Killing. Bhupen Killing. Bhupen Killing, Bhupen Killing do. Alang ke abangke ahira sang sing mati. Battalion do. Police do. Anke lapu magistrate mata banghini. Anke pu ke Karbi Anglong ARO pulo lapu ke, kopusi pupuni lapu ana thu ke la akethe abang kanku lo ni. ASDC. ASDC. ARO abang ke. ASDC. Ke la dolo. Anke latum ateng pen ahira sang pen mane itum ke. Ta neli abang pu he, lake netum Karbi Anglong binong hako pen ta. Hako Semson Sing Ingti ahoi kethik tekang ateng, 1951-52 ka-survey abang lagi, kali pidun dei. Ante la non nangli kepu a-survey ke la National Highway kali ma? Kali, kali, kali. Hala pu non la keche atum ahem kachikim pen anung. Anung. La hidi an ke lake Plain District. Plain District. Puka, pu Inglong an abang Inglong ke Karbi Anglong lagi. Inglong hala, Inglong abang kali la. Aduk sudu mati la, hidi area aduk sudu mati. Kue pini ke. Kue pini ke la. La hem kimplir. La hem kimplir kan ke Karbi Anglong la. Sekarang tu nam te lake. Mantri damlo beta, abang ilitum nonghang ni le Karbi Anglong le, memang si thang ni. Non damji ni, dak ya. La dak la non kue, la Little Flower School anung. Anung kalilo, pulo. Oh. Pali parai lo. Oh, la pachini anung he. Anke la keche atum ahem anung ke kue bagan saide lo. Ladak pen ha Bhalukjuri anlo. Oh. Anke la Bhalukjuri hala bank arai pen pu Pokali do mati di ho. Pu Pokali pen la Chekartu kap krak pen ladak electricity a-camp do. La camp pen 2 meter an ke dak ke bor dolo Karbi Anglong. Ke la anta bang, pan sari damen. Bor par krak lo. Bor par krak lo lagi. Hala komat bagan lo ne do la bagan he, la bagan ta kiri alo. Non hala Bhalukjuri pu alangsun. Bhalukjuri pu. Bhalukjuri. Bhalukjuri. Langthowang. Langthowang. Langthowang alangsun. Lele aphrang Adivasi atum ahem do. Laso ladak pen tong ilitum Karbi Anglong kecheng ma. Kalang lo. Oh, kalang lo, kalang lo. DTC office. Oh. Oh. La hidi are re pen Karbi Anglong. Re. Anglong, oh, oh. La pu hidi lo, la Inglong re re. Inglong ane Karbi Anglong. Inglong anta Karbi Anglong. La, mana la Karbi Anglong ke la Bongali atum tu alo pu, la Inglong re re. Anke Karbi Anglong pen Nagaon district ke, Nagaon district abang ke la pu hidi lo, ko Karbi Anglong ke la hidi pen pu Inglong ke la Karbi Anglong. Amat latum abang ke labangso ahoi, ahoi pen pu an Inglong an nam. La Langthowang, lapu Langthowang pen pu hidi, hidi do angbong hidi do mati di. La hidi pen pu parai abang ke non. Ilitum Karbi Anglong pen sericulture pu farm de ingki. Ladak nangbikok lo. Non abang ke. Amat lapu abang adu de. Ulu de. Ke lapu abang. Pu abang Inglong arlo krak. Inglong arlo krak lo. Haro sono ilitum nangkehang biang. Oh. Oh, nangkehang ke aro. Ma ante lapu. Kalilo lapu Kulebor atum ke nephan hanghe, hala Bhupen Killing si nephan hanghang. Oh. Hala itum atum nanghang he. Alang he. Ako latum aphan hanghe thang, inut Bongali si kehang thang. Nangtum Karbi Anglong Kulebor a-circle atum ta survey loklo, chelang tha pu thang. Masala Bhupen Killing si nephan hanghang. Oh. Kedunlo. Ke Benting aphan pulo ne, ke pulo ko ne king ke hingnu. Pu. Hala abang Benting aphan nangdun ne dali. Ke itum ma misi tandun ne, tandun lo itum pulo itum Kulebor circle pen ke abang ke polygon kiri. Karbi Anglong pen ahoi konat ma pusi chiri. Chiri ta lapu-an ke tenang kakrap lo. Athe, Kone kali. 1951 son abang ke jo la, hau la hanu ju, hadak pillar do non ke varpit lo ladak si tipit bilo, pini san le. Ladak halo hala Kuari Arleng pu laso adim halo. 1951 son ke survey abang ke. Koso along la survey? La MDG school do kadi. Lapen damcho to pu Arleng Sunjir do mati ya. Sunjir do ladak hiri do. Aphrang Karbi Anglong pillar do. MDG school anu. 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 Hiri do. Ali pu para, parai lang bon ta. Pulo pu itum. Oh. Inglong adai. Inglong adai ba. Oh. La Kuari Arleng pu he. Labangso Arleng along ladak. Pillar do. Pillar do. Laso pillar abang klok yok si dak si bang Bongali atum tipit ke. Tipit mane moidam he. Dak si tipit. Nangta do tipit do ladak. Anke Ako 1951 son kasari abang ke hala kolong parai damjui ke jao. Hala subang se toi thoi dun ningje na matha nang mohet kaningje abang ke 1951 along dalo ma pillar ko abang ke 60 along di. 1951 abang ke neli chini teng ke hala kolong pen hala di ta penang lapu sita. Si 1950 mai. Ali parai lo. Ali parai. 1951 ke lake ha kolong. Si 1960. Labang si nangji kim nangpu ili. Itum kaningje nai abang lapu henlo ho. Nangtum ke sar atum pu nai lapu henlo. 1951. Hala Semson Sing Ingti akai ahut pen labangso kipu ateng pen abang ke, lapuson ateng pensi atoi tho ateng pensi ke-survey abang ke, ahoi Assam lapen Karbi Anglong district, inter district border kethik abang ke la kolong henlo. Kolong to Kaziranga, La reserve ariri. Lapen 1951 la. Athe neli pu ta thanver, lapen neli pu atum ta than than. Neli pu ta ta nangjar dundun pusi la hala Jokhlabonda, hala rail gate do mati. Ladak along ke Mikir Pahar pusi ketok tok pusi. Halabangsi itum jongdak nangpo je 1951 ahoi ke hala. Lapen adunthu nangtum Assam pen joijon pen ke survey ke 1960. 60 lapen 1974, 1974 pen 1984. Lapusonsi joijoi pensi joint survey bibidet amatsi nangtum internet pen, net pen nangtum parlolo, lapu nelitum, itum net pen dang tangte klangdak ati. Hapon e Karbi Anglong, hapon Assam pusi. Latumsi internet pensi latumsi parlo varelo. Seta ahok atoitho, lapen ahok survey jongsi biji pulo tangte, itum Karbi Anglong lapen Assam labangso angbong joint survey itum binai. Dei, joint survey binai. Labangso alam abangke nangtum sar atum thandak nai. Ahutsi la Etpo Rongpi do neli chingki bom he. Nonke alangli ke cheko-etlo. Hala aphrang pastor he. Etpo Rongpi neliphan nangthanver dei. La 1951 ke hala nangle Teron sangho. Hala kolong anta neli dundun ke ahutsi alangli pen dei. Asut mane mukhia kenangji pusi alangli pastor klembom ahutsi neli vangvang mati. Pusi alangli pen ha kolong anta damdam na. La-an le Teron sangho pu neliphan paklang nang dei. Oh, neli chingki bom la. Seta 1951 aka survey pen, ka survey abangke lake joint survey lo lake. Joint survey lake kolong, lake kolong kati ho. Oh, ya, kalang. Ala kolong parai lapu 10 meter, 10 meter an lo kolong pen. Hari jabor an kili. Oh, kolong laso, par chet lang. Kolong lang parai, lang parai kekap 10 meter lang. 10 meter along si non. Mane kolong river abangke ilitum alang la kolong river pen par chet lang. 10 meter lang. Laso map ke 1982 along abangke, 81 along ke nelitum LP school ahut ke puri ho neli ta theklong long laso map. Je ohomor ataikoi jila ataikoi dangor kuntu. Lahai proshno dodo je hasu ta Mikir Pahar. Hasu Mikir Pahar. Pusonsi pubom la. Hasu ke lapu hingpet titi di, dui di la, ara Kaziranga nata pu pakek bong dodo di ho. Neli ning dodo. Pakek bong no pakek ke, no pakek kali highway pen pu an na khedai plot ke. Kila ente internet ai ateng ke latum net larphak ke. Oh, lasi mpen larphak la kila mane lapan puang jui. Oh, internet ke la. Puang jui. Puang jui. Nonta. Lasi chokche lo. Puang jui. Lasi non abangke nelitum puye abangke itum labang pagron luk nangji. Pagron luk ra. Dharna do nangpo. Dharna do nangpo. No, no, lake 10 tarik. Laso dharna laso abangke. Dharna pon dena. 10 tarik. No, la do nang. 10 tarik dharna itum joint survey do nang. Joint dharna. Joint dharna abang do nang. Itum laso agenda ta enpon dena. Di labangso joint survey abang do nang aphrang 1951. Assam lapen Karbi Anglong, Mikir Hills labang, labangso ahut ke create ahut kethak ahut laso ateng pen non puthot labangke joint survey do nang. Nangtum Assam gov atum joijoi pen nangtum ka-survey dam, longle ahoi kelang dam labangke chokche. Lapen nangtum internet pen nangtum kaparlo thap labangke laso atoitho abangke chokche pusi itum lake protahar kuri nangji itum labang semet abangke. Jasemet la pini. Lapen akesar atum ta hakhi chudu nai. Dei, ningje do nangpo, la boi nangne de anta. Lapu kali. Na 51 pusi ningje dak. Oh. Nangli pu nangpo 1960 along abangke lapu la highway, la aso alongsi, pen alongsi latum phut, la dukoklo seta 1951 ke hala lo. Kolong pen 10 meters pu bodi. 10 meters abangke kolong alangroi ke jasemet mane tamam Karbi Anglong under langso. Labang akesar atum abang ningje thip ningje. Di anke itum ove kimi atum asahos dopo, itum kaningje asahos dopo ahok lo ke. Akesar atum chini lapen la aphrang survey Assam atum nangkeber lahai ke. Lahai nangkeber ke itum chokche. Latum chokche labang lasi joint survey do nai. Assam gov lapen Karbi Anglong Autonomous Council team hoi pen abangke joint survey do nai. 1951 la survey ke lake jointly do. Joint le kalang. Hala ke accurate ke lahen do ke choklim ke. Anke mane a survey la puson lo de. Neli pu than ateng abangke hala 1951 along si ahok le. Seta 1937 Mikir Hill District pu ahut abangke ha Brahmaputra de. La nangtum chini tahai, la neli phu atum than le. Mikir Hill Tract. Oh, halaso abangke. Oh, Mikir Hill Tract mane a pillar ta pillar ingkoi ra throk. La neli aso la toitho neli chini de, alang neli dam akesar neli phu atum than hai. Pillar ingkoi ra throk laso lai mo. Mal or la, kali, hala kolong. Brahmaputra. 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 Ekdom Kaziranga parlo dat thaki. Na, hala, Semson Sing Ingti alangli, Chiklo jonthom pu, halaso ka-survey la nelitum atum than alangli khus kari lok ekdom pu Nagaon, alangli sot ke Nagaon si do pusi pu. Nagaon pen pu West Karbi Anglong katu Karbi tu the pu hi. Ha, Nagaland pu katu Mizoram, che Mizoram than Nagaland pen ke pu la, laso Assam pajudet. Laso ke kijut, alangli hem kechedam, bang maja lo plot pusi pu, ihut hut ni do aphi, nini aphi alangli chevoi. Hala mane ha sut ke mane ka-survey cholangji ka pathir kali hade. Seta ha sut longlo in British ahut ta itum mang. In British kirul ahut itum longlo seta ha sut. Ke-survey chot kalilo, halaso ke mane ke-survey lo, kelong, kelonglo. Lasi ajahak atum pulo non het hala Bengali hiri atum kaningje pilo, je Karbi Anglong abangke nani Nagaon pen che Golaghat Dengchot lapuson pensi district aslam bulai kali, la itum ke aphrang na. Kaningje abang lata, nangli lam abang pelo kaningje chokche la Asok Teron lo. Halatum ningje kosi Asok Teron kaningje mati. Oi, la le he. La ekdom bahut chokche. Methang se bhu, Asok Teron si ningje ta mati. Madu ta itum bengbe. Hala itum Ahom ahut ta toitho do de, Ahom ahut ta halaso abangke itum ke Mora Kolong, Diya Kolong, Saudang, Maudang atum ke halaso kachingki than. Arleng atum Saudang, Saidang, Maidang pu Karbi atum ke di. Seta hala Buronji along ke Saudang, Maudang pu ke di, ketok ke. Ta Arleng atum ke Saidang, Maidang pu. Halatum pen ta hoi Ahom ahut pen chepathik dupo ke. Eke ha Nagaon hala Kolong. Hala Muri Kolong do. Muri Kolong. Hala pu na the. Mikir Bheti pu non na do. Do, do. Mikir Bheti mane, Mikir Bheta pu. Neli damlo la. Neli halaso Nagaon pini ne do neli lam lam. Non ta chini neli adim. Jo halaso an pu. Seta itum jasemet neli pu abangke, hala 1951 bade sa neli ke pu ke 1960 a-survey abang longvek nang si. Lake la, iri lo la, non. National Highway lo. Oh, highway lo. La de long ta chong neli. Laso alam abang la 51 abang thengthip na la. First ke la theng nangpo 51. Hala abang thengthip the pute la longle. Helo he hala thengthip nai 51 abang. Thengthip nai. La abang ningje nangnelo. Yo, laso alam abang ke kelen chula ta ningje nangne. Hala survey ahut, 1952 len hala survey nelitum pu, nangtum nangthu nelitum survey abang le nangli pila along arjap ding noi ke. Labangso abangke 1950 a-survey abang lo. 51 nang ta ako aphrang thu la. Aphrang thu la. Labangke hala ali pen 50 meter abang. Halo. Pu abang, 50 meter. Chok lo. Mane lapu. Lake National Highway lo ke di ho. Hala Sericulture pen pu abang amat, pu abang amat pu. Amat ladak hala Sina arong dam atovar adim abang 50 meter nang chok. Ke ladak pillar do. Laso pillar ka-survey ateng abangke dak so pulian abangke Karbi Anglong binong. Coba survey ke. Asa ako, dak cuma 2006 son ke survey aningkan abangke lake a-map sa-map ta sob pute vanglap lo lake. Pute pass laplo, map ta vang-etlo lake, la National Highway kingking si la 2002, 2006. 2006 ke survey abangke ali kingking si pu vanglo labangke success lo lake. Amat a-map abang sut dan. Nder. Oh. Non la itum tarik 10 abang hedi. Laso abang itum jasemet dharna abang itum pimina. Bajuan survey bivek ni kapul. Acha, ante ilitum hala uta dolang, laso kanai along ta volang. Apot pader un nangnelo.